Larutan yang dicampur air jeruk nipis dan kecap manis sejak dahulu telah dipercaya untuk menyembuhkan batuk nih Sobat Sehat. Nah, batuk ini merupakan respon alami tubuh untuk mengeluarkan zat asing dari dalam tenggorokan atau saluran pernafasan. Adapun ramuan alami yang sering digunakan seseorang ketika batuk yaitu dengan mengkonsumsi jeruk nipis dicampur kecap manis. Dokter Santi menjelaskan bahwa memang benar jeruk nipis memiliki khasiat untuk menyembuhkan batuk, namun tidak untuk kecap manis nih Sobat Sehat. Pasalnya jeruk nipis masih termasuk keluarga lemon yang memiliki manfaat meredakan batuk. Kandungan vitamin C dan antioksidan dalam jeruk mampu menangkal berbagai virus penyebab batuk. Terkait jeruk nipis dengan kecap manis, umumnya masyarakat mencampurkan kedua bahan ini hanya untuk menetralkan rasa asam dari jeruk nipis.